Blung hlâo Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng mơdah đĭ kơ tơlơi tŭm klum kơ bruă arăng tơmă bruă kơ ƀuôn hơkŭm, laih dơ̆ng tơña kơ ƀing kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu phat kơđi. Laih hmâo mă prai ană ƀuôn sang Dega ta lăm lơ 11, blan 6, thun 2023 dih. Anŭn tơlơi tŭm klum anai hiư̆m pă lĕ. Arăng yap ñu, djơ̆ mơ̆ sa čô mơnuih lŏn čar, kơnuk kơna thâo khăp kơ mơnuih phŭn ƀu lŏn. Yua anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Laih dơ̆ng lŏm ta ñu ngă mơneč kơ arăng hơdră. Ñu lĕ tơ ñu ƀu hmâo soh ôh. Laih dơ̆ng hơdip hăng lŏn čar Việt Nam, hmâo tŭm klum hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr sa luč, ƀu hmâo tơlơi pơkah phung. Laih dơ̆ng kăn mă pơsua djuai ania lơi. Yua hơget ñu dưi pơhiăp, laih pơkơdơ̆ng tơ anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ hơdră kơ ñu, ƀu hmâo mơneč ĕp jơlan pơkŏn ôh. Anŭn ñu yap anai, các chuyên gia ñu iâu Liên Hiệp Quốc chất vấn Việt Nam về phiên tòa xử 100 người Thượng ở Tây Nguyên Trung Phần. Anŭn ñu mă ñu phat kơđi lĕ, ñu yap 100 čô đôč, samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ hmâo 150 čô. Tơm ƀing djai ñu hmâo yap ôh, ñu yap tơ kơ ƀing ñu dŏ pơ̆ng hơnai anŭn, dŏ krư̆ anai. Anŭn ñu phat kơđi kiaŏ kơ tơlơi phiăn kơ ñu, ñu ƀu hmâo djơ̆ tơlơi phiăn luật quốc tế ôh. Kiaŏ tơ kơ ñu, ñu kiăng tơ hing bih. Samơ̆ hiư̆m pă ñu huĭ kơ mơnuih čơt ngao. Anŭn abih bang bruă hơdră ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta ƀuh Yuan anai lĕ, riêng kơ ta ƀuôn sang Dega phŭn anai lĕ, ñu ƀu hmâo huĭ sa mơta tơkŭt ôh. Ñu kiăng pơdjai ta grăp mơnit tam yơh, ñu kiăng prai hĭ abih bang. Samơ̆ hiư̆m pă anai. Yua dah ñu huĭ kơ Mi. Či ƀơi ñu huĭ kơ Mi, ñu huĭ Mi gum djru brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Yua anŭn ñu huĭ anai. Anŭn kơmơi brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi video, tơlơi yet lĕ. Ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh, ƀơi tơpul mă bruă hơkŭm. Kơ bruă ñu prai ană ƀuôn sang Dega ta, laih dơ̆ng mă krư̆, phat kơđi mơnuih ană ƀuôn sang phŭn ƀu lŏn kiaŏ tơ kơ ñu kiăng. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi video mơ̆n wa. Các chuyên gia và báo cáo viên độc lập của Liên Hiệp Quốc hôm 14 tháng 6 gửi thư đến chính phủ Việt Nam yêu cầu trả lời các quan ngại liên quan đến việc xét xử 100 người Thượng ở Đắk Lắk hồi đầu năm nay, liên quan đến vụ tấn công vào các trụ sở chính quyền địa phương ở tỉnh này hồi tháng 6 năm 2023. Liên Hiệp Quốc công bố văn thư này cùng các thư trao đổi từ chính phủ Việt Nam liên quan đến công văn sau 60 ngày theo thông lệ. Vào ngày 15 tháng 8, Phái đoàn Thường trực của Việt Nam tại Liên Hiệp Quốc và Tổ chức Thương mại Thế giới đã gửi thư tới Liên Hiệp Quốc đề nghị được gia hạn thêm 2 tháng để trả lời các chất vấn trong thư của các chuyên gia Liên Hiệp Quốc. Các quan ngại được các chuyên gia và đặc phái viên Liên Hiệp Quốc nêu ra trong thư bao gồm việc thiếu vắng một phiên tòa công khai và công khai trong xét xử những người Thượng bị cáo buộc có liên quan vụ tấn công vào các trụ sở chính quyền địa phương hôm 11 tháng 6 năm 2023, cáo buộc về việc bắt giữ và giam giữ người trái phép liên quan đến vụ án này, tra tấn và đối xử tàn tệ đối với những người Thượng bị tình nghi, những vụ chết người khi đang bị giam giữ không được giải thích, các cáo buộc. Yua tơlơi anŭn yơh kơ mông kơ ñu phat kơđi, ñu dưm 100 čô mơ̆ng anŭn rơbeh kơ anŭn ñu mă. Samơ̆ ñu mă lĕ lu kơ anŭn hiư̆m pă đa djai mông ñu mă dŏ sang krư̆ anŭn lĕ ƀu hmâo tring yap ôh. Tơlơi anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Anŭn ñu kơ ñu čih ñu yap chuyên gia Liên Hiệp Quốc čih ñu iâu chất vấn Việt Nam. Ƀơi tơlơi anih phat kơđi ñu iâu phiên tòa xét xử anai, 100 người Thượng. Ƀu mơ̆ng anŭn djơ̆ 100 ôh, hmâo 150 čô ñu mă. Laih dơ̆ng đa djai mơ̆ng sang krư̆, ñu mă anŭn lĕ hiư̆m pă hmâo tring ôh. Laih dơ̆ng ñu phat kơđi ƀu hmâo thông qua, ƀu hmâo luật sư mơ̆ng pô dih ƀôdah pô anai. Luật sư lĕ, luật sư trong nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu hmâo luật sư nước ngoài ôh. Anŭn tơlơi ta ƀuh tơlơi hmâo mơ̆ kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền tại Việt Nam hă. Việt Nam lĕ hmâo. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anŭn yơh hmâo pơčah tar ƀar lŏn ala anai thâo ƀing Yuan ƀu hmâo tồn tại ƀơi lŏn čar Việt Nam ta ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Lŏn čar Dega ta lĕ ta ƀu kiăng dŏ jum tơ ñu ôh. Tơlơi anai djơ̆ mơ̆ ta ngă kơ ñu, ƀu hmâo ôh, ñu pô ngă kơ ñu pô. Yuan pia gậy ông đập lưng ông. Mơsĕ anŭn mơ̆ lu mơnuih ană ƀuôn sang ta lĕ anai lĕ dŏ čruk lian ka ƀu thâo krăn ôh kơ bruă hlăm pă jing. Đa lĕ ơi, ñu ngă soh anai ñu chịu yơh. Ñu soh lĕ ñu nao hŏng tơlơi phiăn phat kơđi yơh. Ih ƀuh. Samơ̆ phŭn pă kơbiă phŭn akha, tơlơi hmâo ană ƀuôn sang Dega ta lĕ nao pơnah pơphao dua pô anih trụ sở anŭn. Kiăng tơ kơ Yuan ñu dưm ta, hiư̆m pă ñu dưm hơnai, mơnuih terrorist ñu dưm kơ ta. Mơnuih tha rĭt anai lĕ, tha rĭt anai lĕ hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ ñu pơnah ană ƀôn sang. Ƀôdah ñu pơnah ƀơi thương mại ră dih. Ƀôdah ñu pơrai ƀơi mơnuih tơpul lu. Ƀu hmâo. Yua hơget mơ̆ng anŭn ñu nao ƀơi anih trụ sở công an. Nao pơnah lĕ. Nguyên nhân lý do mơ̆ng pă kơ biă. Anŭn yơh Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo giải thích ôh. Vụ nổ, nguyên nhân từ đâu mà có. Ñu ƀu hmâo giải thích ƀơi Quốc hội ôh, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ôh. Ñu pơdăp hĭ anŭn kơ thâo ñu tŭ mă mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta tha rĭt. Anŭn tơlơi khủng bố anai lĕ hiư̆m pă, arăng ơ mơ̆, arăng ƀu ơ. Hiư̆m pă arăng lĕ, tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi khủng bố ôh, tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng dua djuai anai sui laih. Mă mơ̆ng thun 75 truh anai. Yua dah pô phŭn ƀu lŏn ñu ƀu tŭ ư ôh cộng sản anai ñu mŭt tơma, lĕ prai lŏn ala, mă ană čri pê, pơdjai ană ƀôn sang ta. Anŭn ƀu pă. Laih dơ̆ng, pơ kơ tơlơi arăng iâu tơ ñu, yua hơget ñu ƀu brơi ôh ƀing FBI Mi trŭn, tơdah ñu lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo mơnuih khủng bố. Ih ƀuh yơh. Yua dah lŏn čar Mi lĕ, đất nước Mi lĕ chống người, chống khủng bố. Samơ̆ lŏn čar Mi chống khủng bố yua hơget ñu ƀu ký kơ Mi, lĕ yua hơget ñu dám đặt ñu lĕ khủng bố anai mơ̆ng Mi trŭn brơi lač ngă anai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hă anai lĕ 143 quốc gia chỉ trích Việt Nam, lĕ bỏ rơi Việt Nam. Việt Nam hiện tại ƀu hmâo tồn tại ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ôh. Anai yơh tơ ƀôn sang. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ biă tơlơi mơnit anai, tơlơi jĭt lĕ anai. Buộc về khủng bố, hạn chế quyền tự do bày tỏ ý kiến và sự tham gia của truyền thông, phân biệt đối xử đối với người dân bản xứ. Trong trường hợp này là những người Thượng ở Tây Nguyên, đàn áp tôn giáo và tín ngưỡng của người Thượng. Hôm 20 tháng 1 năm 2024, Việt Nam mở phiên tòa lưu động, công khai xử 100 người Thượng ở Đắk Lắk. Phiên tòa có sự tham dự của 94 bị cáo, 19 luật sư, sáu bị cáo khác bị xét xử vắng mặt. Các chuyên gia Liên Hiệp Quốc lưu ý là sáu người bị xét xử vắng mặt không có đại diện pháp lý tại tòa. Cũng liên quan đến vụ án này, vào ngày 6 tháng 3 năm 2024, Bộ Công an Việt Nam đã xếp tổ chức Người Thượng vì Công lý vào danh sách các tổ chức khủng bố. Chính quyền Việt Nam nhận định rằng tổ chức được thành lập vào năm 2019 ở Thái Lan và có đại diện ở Mỹ này hoạt động bằng cách tuyên truyền, thu hút, tuyển mộ thành viên, phân công nhiệm vụ và đào tạo cách thức hoạt động, tài trợ tiền, chỉ đạo mua vũ khí, phương tiện thực hiện các vụ tấn công, giết hại người dân và Ih ƀuh mơ̆, tui hăng ñu pơhiăp, ñu lĕ kơ abih bang bruă lĕ hmâo tổ chức mơ̆ng anih Thái Lan. Laih dơ̆ng tổ chức hmâo brơi phao kơtuang mơ̆ng Mi trŭn, laih dơ̆ng brơi nao pia mơ̆ng anih lŏn čar brơi phao kơtuang ngă tơ ñu. Samơ̆ anŭn ñu lĕ mơ̆, giết hại ñu yap chính quyền ƀu hmâo, giết hại người dân. Anŭn brơi ta thâo abih bang ñu lĕ ñu tuh kơ ană ƀôn sang kah kiăng găl ñu phat kơđi, kiăng găl ñu tơpă hiăp ƀơi arăng. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ người dân ôh, giết hại ñu yap kơ người chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam đàn áp dân. Yua anŭn ñu ƀu hmâo lĕ ôh, ñu lĕ ƀing mơnuih công chức nhà nước, ñu lĕ là người dân. Thậm chí mơ̆ng tơlơi djai anai lĕ ƀu hmâo người dân ôh. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ƀing pô djai anai lĕ ƀing Yuan ñu djai mơ̆ng anih anai lĕ ƀu hmâo mơnuih người bản địa mơ̆ng anŭn ôh, mơnuih mơ̆ng Thanh Hóa, Nghệ An, mơ̆ng miền Bắc sô trŭn, trŭn pơ anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh điểm chốt ñu klă yơh. Pơ phŭn pơ lŏn yua hơget ƀu hmâo ôh, kiă kriê lŏn sang anŏ kuar kơ pô lĕ. Yua hơget mơ̆ng miền Bắc tih trŭn pơ anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ta ƀuh anai bằng chứng hơdip ta ƀuh klă tăm yơh. Ta so sánh. Pơ tơdah người dân bản địa lĕ tại chỗ. Yua hơget ñu ƀu mă ôh mơnuih dŏ mơ̆ng xã ủy ban, ƀôdah mơ̆ng huyện, mơ̆ng xã. Ñu mă yua hơget ñu mă ƀing tơpul ñu sal đôč yơh. Ih ƀuh. Tơ djai anai arăng giám sát. Kơ tơña lăng, arăng lăng, kơ sem lăng, kơ tơlơi mơnuih djai anai lĕ jing mơnuih mơ̆ng ngoài Bắc tih. Ñu quản lý, ñu čăm piêng ană ƀôn sang, ñu mă lŏn ala ană ƀôn sang, ngă sat lŏm ta ană ƀôn sang. Ñu djai đa chính đáng. Ƀuh yơh. Ƀu hmâo soh ôh. Tơdah mơnuih tại chỗ mơ̆ djai, jing yap soh. Tơ mơnuih tại chỗ kơ hmâo djai ôh, djai mơ̆ng ñu mơ̆ng Hà Nội tih trŭn pơ anŭn ñu djai. Arăng pơnah ñu. Ƀiă đôč tơm čô anai kiăng hai sa rơbâo čô mĕt wa. Mưn ƀiă pran. Tơ anŭn tơlơi mơi yơh lĕ mĕt wa. Rơkâo ih sem lăng tơlơi video ƀiă hlâo mơi čih tơlơi yơh lĕ anai. Ta ƀuh klă thâo pơmĭn kơ pơ ñu chất vấn Liên Hợp Quốc tơña kơ ñu kiăng giải đáp kơ thắc mắc kơ bruă nguyên nhân lý do kơ tơlơi vụ nổ anai. Từ đâu có, laih dơ̆ng từ đất đai hă, ƀôdah từ bức xúc dua gah, ñu ƀu thâo giải thích kơ arăng ôh. Yua anŭn hơnai chất vấn ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Hơnai ñu dŏ giam giữ hơnai lĕ 100 čô. Laih dơ̆ng, pơ ƀing djai anŭn lĕ arăng tơña kơ ñu, ƀing gih mă hloh kơ anŭn, laih dơ̆ng ƀing djai pơpă gih lui. Ñu kăn thâo lĕ lĕ mơ̆. Ƀuh yơh. Samơ̆ arăng tơña đôč, samơ̆ rup anăn arăng hmâo laih. Djai ñu čăm ƀing amăng sang krư̆ mơnă, mơ̆ng ñu mă anŭn. Laih dơ̆ng, djai pơ hma ñu ka pơtĭng lĕ mơ̆. Djai pơ hma pơnah pơđang, đang kơphê lĕ, ñu lĕ kơ pơdjai kơ pô. Ƀuh yơh. Thậm chí ñu pơnah. Pơ ñu mơdah, ñu pơdăp hĭ anŭn ƀu djơ̆ ñu. Pơ mă djai mơ̆ng sang krư̆ ñu mă ñu pă. Ƀơi anŭn ñu chất vấn. Ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Dua sa. Dua dơ̆ng. Kơ tơlơi ñu chất vấn kơ arăng, arăng lĕ kơ ñu, ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng hiư̆m pă. Kơ tơlơi tơbiă mơ̆ng pă pơtuh pơphao, tơ ană ƀôn sang, ƀu tơgiă gir ôh, ñu pơtuh 20 trụ sở anai. Yua hơget mơnuih ană ƀôn sang ñu pơnah, ñu pơnah ƀơi anih trụ sở công an anŭn. Ƀơi anŭn ñu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Anŭn mơ̆n ƀă ah, mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ, pơ anai ta ƀă anih ta ƀă plei ih sem lăng tơlơi ruă ruai krăp hrơi mông, ta ƀuh đah tui kơ tơlơi Yuan đĕč dar, hăng tơlơi lĕ lŏn ala kơ ñu pô, laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, arăng sĭt kah, ƀu brơi ñu hơdip hăng tơpul ană ƀôn sang Dêga ta pô ôh. Yua dah ñu soh tơlơi phiăn kơ ƀôn hgŭm, soh tơlơi phiăn kơ găl kơ ană mơnuih. Ră anai, ñu ƀu thâo kơmpŭ pô phŭn pô lŏn ôh. Jrai New Free bơni čih tơlơi yit lĕ, pơ anai ta ƀă anih ta ƀă plei.